Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Herbal Alam TV, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips, yaitu cara mengobati batuk. Namun sebelum kita lanjut video ini, bagi kalian yang belum berlangganan channel ini, silahkan klik tombol subscribe yang ada di bawah agar kalian tidak ketinggalan ketika ada video terbaru. Nah, caranya sangat mudah sekali, yaitu kalian cukup ambil 2 belimbing bulu yang sudah matang seperti ini. Kemudian kalian kupas kulitnya terlebih dahulu. Setelah itu kalian haluskan menggunakan parut. Belimbing bulu ini memiliki kandungan yang bermanfaat bagi kesehatan tubuh kita. Salah satunya manfaat dari belimbing bulu ini adalah ampuh untuk mengobati batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, caranya sangat mudah sekali ya teman-teman. Jika teman-teman ingin mengobati batuk dengan menggunakan belimbing bulu ini, silakan teman-teman tonton video ini sampai selesai agar teman-teman tahu bagaimana cara mengolah belimbing bulu ini untuk dijadikan obat batuk. Nah, langkah selanjutnya adalah kalian saring, kemudian kalian cukup ambil sari dari buah belimbing bulu ini. Tambahkan sedikit air hangat. Untuk bahan terakhir, kita tambahkan garam dapur seperti ini. Nah, setelah itu kita aduk-aduk kedua bahan ini sampai tercampur secara merata. Nah, caranya sangat mudah sekali, yaitu cukup kalian minum ramuan ini pagi ataupun di malam hari. Jadi cukup kalian minum 1 hari 2 kali. Insya Allah batuk Anda akan segera reda dengan menggunakan resep ini. Jadi bagi kalian yang ingin menyembuhkan batuk, kalian bisa menggunakan resep ini. Tentunya resep ini tanpa menimbulkan efek samping yang berbahaya. Jadi selamat mencoba di rumah dan semoga tips-tips ini bermanfaat bagi kalian. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video selanjutnya.